Kuannersuarni aatsitassarsiornissamik suliniut pillugu innuttaasunik ataatsimiisitsinerit Narsarsuarmi ullumi aallartinneqarput. Aatsitassarsioqatigiit Greenland Mineralsimit matumani peqataaniaratik Naalakkersuisunut nalunaaruteqarput. Siullermik pingaarnertullu ingerlatseqatigiiffik sulisumik aallartitassamillu isumannaassusaannut aarleqquteqarluni peqataannginnissamut tunngavilersuivoq. Aatsitassarsioqatigiit peqataalinnginnerat aatsitassanut Naalakkersuisumit uggorineqarpoq. Greenland Mineral A/S peqataasinnaanani nalunaarmat uggoraara isumaqarpunga peqataasinnaanani nalunaarneq tunngavissaqarpallaanngitsumik pisoq. Neriuutigaara ingerlatseqatigiiffiup isummani allanngortissagaa aammalu minnerpaamik videolink aqqutigalugu peqataassasoq. Arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut USA-mi anguniunnernut peqataasut aamma Qanoruup naalernerani tusagaqarfigissavagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Covid-19-imut killiffik pillugu tusagassiortunik ualilluinnarnerani katersortitsinermiit nutaarsiassat siulliullugit saqqummiutissavagut. Sisimiut, Upernavik Aasiannilu coronavirusip tuniluutsinnaveersaarnerani oqartussanit sukannersumik killilersuinerit oktoberip 31-ata tungaanut sivitsorneqarput. Upernaviulli nunaqarfiinut sukannersumik killilersuinerit atuukkunnaassapput. Nalunaarut nunaqarfinnut killilersuutinik imaqartoq pingasunngorpat atuukkunnaassaaq. Illoqarfinnilu Sisimiuni Upernavimmi Aasiannilu najugaqaraanni aatsaat tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanermi timmisartortoqarsinnaavoq, bussertoqarsinnaalluni imaluunniit Sarfaq Ittummut ilaasoqarsinnaalluni. Ataguli Sisimiunut Upernavimmut Aasiannullu piumasaqaatit tusaalaariartigit. Tassa imaappoq assartuutinut tamanit atorneqartunut ilaassaguit tamakkiisumik kapiteqqaassaatit. Tassalu bussinut, timmisartunut imaluunniit angallatinut attartortittakkanut ilaasinnaavutit tamakkiisumik kapitissimaguit. Inuit sapaatip akunnerisa kingulliit 12 ingerlanerini tunillatsissimasut ilaatigut tamakkiisumik kapitissimasutut isigineqarsinnaapput. Tamanna aamma umiarsuarmut sinersortaammut Sarfaq Ittumut atuuppoq. Kikkulluunniit tamakkiisumik kapitissimanngitsut sumiiffinnit pingasuusunit aallartut nunatsinni sumiiffinni allamut tikinnerminni sivikinnerpaamik ulluni tallimani angerlarsimaannassapput misissortillutillu. Katersuuttunut peqataassagaanni timersortarfinnik atuissagaanni imaluunniit neriniartarfimmi imerniartarfimmulluunniit isissagaanni qanermut assiaquteqarnissaq piumasaqaataavoq. Aammattaaq sumiiffinni tamanit iserfigineqarsinnaasuni soorlu napparsimavinni, pisiniarfinni, kommunit allaffiini aamma assartuutini tamanit atorneqarsinnaasuni qanermut assiaqummik atuisoqassaaq. Meeqqat 12 inorlugit ukiullit uani pineqanngillat. Nuna tamakkerlugu aatsaat tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanermi ininut kikkunnut tamanit orninneqarsinnaasunut isersinnaatitaanermut piumasaqaat aggustip 24-at ilanngullugu atuutsinneqartoq sivitsorneqassanngilaq. Taamaammat tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanngitsut pingasunngorpamiit neriniartarfinnut, imerniartarfinnut, oqaluffinnut timigissartarfinnullu iseqqusaalissapput. Naalakkersuisut naliliinerat malillugu tuniluuttoqarsinnaanera ima annikillisimatigivoq allaat katersuuttunut peqataanissamut imaluunniit sumiiffinnut tamanit orninneqarsinnaasunut isernissamut kapitissimanissamut piumasaqaatip atuutiinnarneqarsinnaanera pisariaarussimalluni. Reykjavik aamma Kulusuk akornanni timmisartuussisarnerit aamma ammaanneqarput. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamik suliniut pillugu Kujataani innuttaasunik ataatsimiisitsinerit Narsarsuarmi ullumi aallartinneqarput. Aatsitassarsioqatigiit Greenland Mineralsimiit Matumani peqataaniaratik Naalakkersuisunut nalunaaruteqarput. Siullermik pingaarnertullu ingerlatseqatigiiffik sulisumik aallartitassamillu isumannaassusaannut aarleqquteqartoq aatsitassanut Naalakkersuisup nassuiaaffigineqarsimalluni paasissutissiivoq. Kujataani innuttaasunik februarimi ataatsimiititsisoqarpoq. Ataatsimiititsisoqarneranilu akerliussutsimik takutitsinerit ilaatigut maani Narsami ingerlanneqarput. Taamanilu Naalakkersuisut qaartartumeerisoqarnissamik siorasaarisoqarsimanerarlugu innuttaasunik ataatsimiititsinernut peqataanngillat. Naak politiinit siorasaarineq misissuiffigereerlugu ilungersunartuunngitsutut nalileraluaraat. Innuttaasunik ataatsimiititsinernut Greenland Mineralsimi sulisut peqataapput misillersimallutillu. Aatsitassanullu Naalakkersuisumut peqataannginnissaminnut ima nassuiaateqartut aatsitassanut Naalakkersuisoq paasissutissiivoq. Siullermik pingaarnertullu ingerlatseqatigiiffik sulisumik aallartitassamillu isumannaassusaannut aarleqquteqarpoq. Ingerlatseqatigiiffik paasissutissiivoq siullermeertumik tusarniaasoqarnerani innuttaasunit qunusaarisumik pissusilersortoqarneranut assersuutissaqartoq. Taamaakkaluartorli toqqaannartumik siorasaarneqarsimanngitsut Greenland Mineralsimiit Naalakkersuisunut paasissutissiisimasut Naaja Nathanielsen oqarpoq. Ingerlatseqatigiiffik Naalakkersuisunit aperineqarnermini qujanartumik paasissutissiivoq. Ingerlatseqatigiiffimmut imaluunniit taassuma sulisuinut toqqaannartumik imaluunniit toqqaannanngitsumik qunusaarisoqarsimanngitsoq. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamik suliniut pillugu innuttaasunik ataatsimiititsinerit isumannaatsumik ingerlanneqarsinnaasut nunatsinni politiinit naliliipput. Det er ud fra det trusselsbillede, vi ser nu. Maanna aarlerinassusermut naliliinerput aallaavigalugu peqataanissamut ernumanartoqanngilaq. Aarlerinartoqarsimasuuppat peqataasussat tamarmik ilisimatissagaluarpagut. Ingerlatseqatigiiffiup isiginnaarutikkut, tassa videolinkikkut, peqataasinnaanissaa Naalakkersuisumit neriuutigineqarpoq. Greenland Mineral A/S peqataasinnaanani nalunaarmat uggoraara. Isumaqarpunga peqataasinnaanani nalunaarneq tunngavissaqarpallaanngitsumik pisoq. Neriuutigaara ingerlatseqatigiiffiup isummani allanngortissagaa aammalu minnerpaamik videolink aqqutigalugu peqataassasoq. Innuttaasunik ataatsimiisitsinissami Greenland Mineral A/S-imiit peqataasoqalinnginnera pillugu ingerlatseqatigiiffimmiit oqaaseqartitsiniaraluaratta iluatsitsinngilagut. Siumup allattaanerisimasaanut Mikael Petersenimut suliat kinguaassiuutitigut innimiilliornernut tunngasut Nunatta Eqqartuussiviani septembarip arfineq-aappaaniit qulingiluaanut suliarineqassapput. Sermersuup Eqqartuussiviani arnanut sisamanut kannguttaatsuliorsimasutut ulluni 60-ini pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianiittussanngortinneqarluni januaarimi pineqaatissinneqarpoq. Mikael Petersenili pinngitsuunerarpoq eqqartuussivimmilu aalajangerneq Nunatta Eqqartuussivianut suliassanngorteqqillugu. Mikael Petersenip illersuisuatalu pinngitsuutinneqarnissaq piumasarigaat Jens Paulsen eqqartuussivimmi suliami illersuisoq oqarpoq. Uppernarsaatit maanna saqqummiunneqassapput qanorlu inerneqarumaarnera qaammatip tulliani Nunatta Eqqartuussiviata aalajangerumaarpaa. Extrem E-mi taallugu kallerup innitortunik biilinik nunarsuarmi malinnaavigineqartumik sukkaniutitsisoqarnissaanut inuit sinerissamiit Kangerlussuarmut tikillutik isiginnaariarnissaat aaqqissuisunit innersuussutigineqanngilaq. Biilinik sukkaniutitsineq Extrem E Kangerlussuarmi tallimanngorpat aallartissaaq. Taannalu pisussaq nunarsuarmi nunat arlallit peqataaffigissavaat. Covid-19-imillu tuniluunnermik siammatsaaliinissaq anguniarlugu coronamut killilersuutit sakkortuut malinneqassapput. Taamaattumillu aaqqissuisut innuttaasut sinerissameersut isiginnaariarusuttut Kangerlussuarmukaqqunngilaat. Extreme E-p Kangerlussuarmi ingerlanneqalerpat KNR TV-kkut toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassaaq. And they're green, off they go. The cars bury themselves in your starting position, so key to Tullinnguullugu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. USA-mi naalagaaffimmi Tennesseemi sapaatip akunnerata naanerani qarsutsinersuaqarnerani inuit ikinnerpaamik 21 tajunaarput allallu 50-it maqaasineqartutut nalunaarutigineqarlutik. Nutaarsiassaqartitsivoq Reuters taama allaaserisaqarpoq. Tennesseemi illoqarfiit pingaarnersaanni Nashvillemiit kimmut 100 kilometerisut ungasitsigissumi nunap immikkoortuani pineqartumi 45 centimeteritut annertutigissumik arfininngormat siallerpoq. Saniatigullu anorlermat tamaani nunap immikkoortuani aatsaat taamak siallertigineranik silasiortut nalunaaruteqarput. Naalungiarsuit marluk ajunaartut akornanniittut Humphreys Countymi sheriffip Chris Davisip nutaarsiassaqartitsivimmut CNN-imut tamanna oqaatigivaa. Afghanistanimi illoqarfiit pingaarnersaanniit Kabulimiit inunnik qimagussuinerit illoqarfiup mittarfianiit suli ulapputigineqarput. Qimagusserneqartussat USA-p Talibanillu isumaqatigiissutaat naapertorlugu aggustip ulluisa 31-ani kingusinnerpaamik isumagineqareersimasussaapput. Afghanistanimiut EU-mut, NATO-mut imaluunniit nunanut allanut sullissisimasut qimagussorneqarlutik. USA tuluit nunaat nunallu killiit allat ullup killigititap kinguartinneqarnissaa eqqarsaatersuutigigaat. Innuttaasut Afghanistanimit qimagussugassatut allattorsimaffimmiittut qimagussorneqarnissaannut nunat killiit piffissaqarusupput. Tamannali Talibaninit itigartinneqarluinnarpoq. USA tuluilluunniit nunaata innuttaasuminnik qimagussuinissamut piffissaqartitaat sivitsorneqarnissaannut kissaataat naaggaarluinnarparput. Talibanit oqaaseqartitaat tuluit nutaarsiassaqartitsiviannut Sky Newsimut taama oqarpoq. Arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut Spaniami decembarimi ingerlanneqartussamut anguniutileruttorput. Tamannalu USA-mi Illinoisimi anguniunneq ingerlanneqarpoq. Moororpassuit siullersariniassagaat. Unamminermi siullermi Mexicomut Kalaallit Nunaat 33-27-mik ajugaapput. Unamminermilu målimiittoq Rina Møller Lorentzen Mexicomut unamminermi målimiilluavippoq. Arsartullumi allat aallartilluarputtaaq. Amerikap avannaani pissartanngorniunneq aallartillugu USA Puerto Ricolu unammipput, tassani Puerto Rico 28-20-mik ajugaapput. Taavalu tassa maannakkut Akutaaneq Kreutzmann, arnat nunanut allanut unammisartut sungiusaasuannut ikiorti. USA-mi unammiarfianiit Illinoisimiit maanna inuit naapittarfiatigut Messengerikkut attaveqarfigaarput. Akutaaneq, tusaanerpinga? Ja, tusaavassi. Yes. Amerikami avannarlermi tassa unammersuarnermi nunat sisamat peqataaffigisaanni kalaallit arnartat unamminerat ippassaq siullerpivoq ajugaallusilu. Qanoq unamminersi nalilerpisiuk? Maannakkut ajunngitsorujussuaq aallaqqaammut målimiittooqattaarnagu taakku akisuneqataaratta. Soorlu første halvleg målini kisianni ajunngitsorujussuarmik ingerlavugut aamma una allu uagut aqukkatsigu ajunngilluinnaqqissaarpoq. Aap, tassa ajugaanersi ingerlalluarsimavoq. Taava tassa arnartatta unamminissaat tulliuttut, qanoq unamminissaanut tulliuttut ajugaanersi qanoq isumaqarpa? Soorunami ajunnginneruvoq ajugaanermik aallartuni taava unamminissaanut nuannaarnerulluta marlunnik piareersarpoq. Taanna Qallunaatut taallugu selvtillideqarnarnerujussuuvoq, piuminarneruvorlu aamma ingerlanneqarnissaa. Taamaammat unamminissaat takugatsigu pingaarutilerujussuuvoq. Aap. Tassa unamminissassinnut unnugummi piareersartussaq paasivara aamma arnartasi eqqissisimaarput tungaanut. Unammisut allat tassa USA aamma Puerto Ricomeersut isiginnaarsimassavasi. Ullumi aqagulu unamminissaanut qanoq periarfissagissaartigivisi? Soorunami periarfissagut taakku immitsinnut oqaluuserivallaanngillat, una pingaartinnerugatsigu uagut ilutsinni arsarnerput taanna pingaartinnerugatsigu ajunnginnerusumik ingerlanissaa. Tassa soorunami kukkuluttuussutigut erniinnannguaq naapilerutta isumaqatigiissutigissavagut aamma iluarsiniarsarissavagut. Kisianni uku unammisagut marluk, Puerto Rico USA-lu uanga isumaqarpunga aamma piumilluarluta ajunngitsumik illuarsarutta, inerneqarsinnaavoq unammineq taakku. Aap, tassa Amerikap avannaani maannakkut una nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut decembarimi pisussamut anguniuffiuvoq. Arnartatta uku angunnissartik suli upperivaat? Soorunami upperisimanngitsuugut aallarsimanngikkaluarpugut maani. Taamaammat arsartunut pingaarutilerujussuuvoq arsarneq ajunngitsumik ingerlappat aamma upperiuarnissaa, qanorluunniit arsarneq ikkaluarpat taanna upperiuarnissaa pingaartittorujussuuarput. Aamma arnartatta nalunngilaat imminut upperinngikkaanni soorunami angusassat killilerujussuusarput. Taamaammat suli upperisorujussuuarput videomut paania decembarimi ingerlanneqartussamut angunnissaq. Taamaammat eqqaajuartarpagut aamma nammineq imminut eqqaasittarsimarpasipporlu. Upperinninneq imminut upperinissaq taavalu ajugaanissamut taanna upperinninneq suli pigersimappaa. Aamma pigiuassavaat aamma allanngornavianngilaq. Qujanaq. Maanngaanniit tassa illersussavassi aamma unamminermi tulliuttuni ajunnginnerpaamik kissaappassi. Qujanarsuaq. Aap. Unammisussanik tulliussapput tassa Mexico aamma Puerto Rico. Taakku unamminerat unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut maani kanalimi malinnaavigisinnaavasi. Unamminermilu dommeriussapput nunatsinneersut Enok Petersen aamma Erni Johansen. Nalunaaqutarlu 10-nut tassa pissangagisarput Kalaallit Nunaat USA-llu unamminerat aallartissaaq. Nipilersortartoq isiginnaartitsisartorlu Rasmus Lyberth Inatsisartut siulittaasuanit sølviusumik nersornaaserneqarpoq. 70-ileeqqammersup Rasmus Lyberthip nipilersortarnikkut isiginnaartitsisarnikkullu piffissami sivisuumi annertuumillu nunatsinni kulturitsinnik malunnartumik tunniusimallunilu ingerlatitseqqiisarsimanermigut nunatsinnik sullissisimanera tunngavilersuutigalugu ullumi nersornaaserneqarpoq. Inatsisartut siulittaasuata Hans Enoksenip Rasmus Lyberthimut oqalugiarnermini ilaatigut ima oqarpoq: 1970-ikkunnili nunatsinni nipilersornerup silarsuaani malunnaateqarluartutit inissisimalersimavutit. Kisiannili aamma immikkorluinnaq ittumik nunatsinniit nipilersornermik nunatta avataanit soqutiginninnermik annertuumik ammaassisimallutit. Aamma kalaallisut erinarsuinnaraangavilluunniit. Tusarnaartunnik tiguallaqqipputit, tamanna aamma inuppassuit Katuami 70-ilillutit inuuissiornerit malunnartinniarlugu tusarnaartitsininni kingullermi misigaat. Taama Hans Enoksen nersornaasiinermini ilaatigut oqarpoq. Rasmus Lyberth kunngikkormiut nersornaasiuttagaannik Ridder af Dannebrogimik aamma saqqarmiulerneqarnikuuvoq. Maanngaanniit toqqaannartumik nutaarsiassiinerput naanialissavarput. DMI-miit silassamik ilimasaarut tassuugu isiginnaarsinnaavat. Aqagu pisarneq malillugu Qanoruumiit unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marluniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Tamanna sioqqullugu nutaarsiassat nittartakkatsinni KNR.gl-imi radioavisikkullu malinnaaffigisinnaavatit. Unnussiorluarisi.